ef það einhver sem að mér finnst líkjast í Jesú, þá það hann. If there's anyone I think looks like Jesus or is acting like Jesus, that's him. Hann hefur, eins og ég sagði, farið til 200 landa. He's been over 200 countries. Og gengið yfir 32.000 kilometra, 37.000 kilometra á síðustu 30 árum. He's walked with the cross for over 37,000 kilometers. Hann hefur staðið fyrir framan aftökusveitir. He's been standing in front of firing squad. Verið grýttur. He's been stoned. Og verið í fangelsi mörgum sinnum. Been in jails many times. Og þetta minnir mig svolítið á söguna hann Pál postula. It reminds me a little bit of the story of Paul, Apostle Paul. En ég ætla ekki að hafa þennan formála lengri. Keith Wheeler, það blessun að hafa þig með okkur í dag. We're not going to have this introduction any longer. Keith Wheeler, it's a blessing to have you with us today. Good morning. Góðan daginn. Happy Resurrection Day. Happy Easter. Já, gleðilega páska. Gleðilegan upprisundag. It is beautiful to see your faces. Það bara dásamlegt að sjá andlitin ykkar. I am so thankful to be here. Ég svo þakkláttur að vera hérna. And I feel such joy. Og ég finn fyrir svo mikilli gleði. Thank you for loving Jesus the way you do. Þakka ykkur fyrir að elska Jesú eins og þið gerið. I understand many of you are from here in Iceland. Mér skilst að mörg ykkar séu hér íslensk. Could I see your hands if you are from Iceland? Má ég sjá hendur ykkar ef þið eru frá Íslandi? Almost everyone. Næstum því allir. But I understand there are some from other countries. En ég skil líka að það eru einhverjir frá öðrum löndum. If you are born in another country, could you raise your hand? Ef þú fæddur í öðru landi, viltu þá oh, look at this. Já. Keep your hands up. Haldið höndum ykkar uppi. Could you say your country, the country you were born? Viljið þið segja mér frá hvaða landið þið komið? United States of America. There's another one. Howdy. Yes. Wales. I've not been to Wales. Yes. England. I've been there but not carried the cross there. Yes. Nigeria. Oh, brother. I'm happy. I'm going there in a few months. Já, ég fer til Nígeríu eftir nokkra mánuði. Somebody else. Yes. Honduras. ¿Cómo están? Puedo comunicar en español, pero mi gramática es muy malo. Ég reyni ekki. ¿Qué parte? What part? Tegucigalpa. It's a beautiful city. Who else is? Yes. Finland. I've been to Finland a number of times. I started to say hello, but it's just thank you that I remember. So, who else? Germany. Yes. Kurdistan, Iraq. Oh, God bless you. Marhaba. Syria. Kurdistan, Syria. Wow, brother. We are praying for the people from both those places right now. Yeah, God bless you. It's good to have you here. I've been to both of those places. So, yes, right here. Armenia, we talked. I've been to Armenia. Yes, sir. Kurdistan, Turkey. Wow, I've not been to Kurdistan, Turkey, but I've been to Kurdistan, Iraq, Kurdistan, Syria. I must go to Kurdistan, Turkey. Yes. Turkish Republic, Central Asia, ex-Soviet Union. Yes. Здравствуйте. Говорите по-русски? Да. I've been there also. Any more? Yes, sir. Armenia. Armenia also. It's like the United Nations here. Oh, we have somebody else. Yes? Nigeria also. Wonderful. Anyone else from born in another country? Yes, another Nigerian. Anybody else?
One more here. With the little boy. She's Yes. from Nigeria. Also from Nigeria. Oh, wow. The Nigerians are moving throughout all the earth to proclaim the gospel. But it is wonderful to be here in Það Iceland yndislegt að vera hér á Íslandi with people from so many wonderful með places. fólki frá svo mörgum dásamlegum stöðum. And what a beautiful place that we are in right Og now. hversu bara yndislegu staður sem við erum á núna í dag. It is my joy. Það gleði mín. It is my privilege Það eru forréttindi mín to be here with you. að vera hér með þér. And this morning, Og á þessum morgni I need to tell some of you a little bit of my story. þá verð ég að segja allavega einhverjum ykkar smávegis af minni sögu, The short version. styttri gerðin. If you were here last night, Ef þið you voru understand. Ef þið voru hérna í gærkvöldi þá skiljið þið. In 1985, 1985, 30 years ago on Friday, fyrir 30 árum á föstudaginn langa, Good Friday, I began carrying a large wooden cross. þá byrjaði ég að bera stóran viðarkross. Not as a sacrifice, Ekki sem fórn, not as a penance, ekki sem refsingu, penitencia, not as a promise to God, ekki sem eitthvað að lofa Guði einhverju, but as a message of God's love. heldur sem boðskapur fyrir kærleika Guðs. It was in response to God's call Það on var my að life. bregðast við kalli Guðs á lífi mínu. And it has been my joy to travel to so many of your Það hefur countries. verið gleði mín að fá að ferðast til svo margra af ykkar löndum. And in every country that was mentioned here today, Og sérhvert land sem var nefnt hér, except Kurdish Turkey, nema Tyrkland, Kurdistan, Turkey, já, Kurdistan í Tyrklandi, I have had the privilege of seeing millions come to the cross. þá hef ég haft þau forréttindi að sjá milljónir koma að krossinum. As we sang that song, Og þegar við sungum þennan söng, there is room at the cross. það pláss við krossin. But today is not about the cross. En dagurinn í dag ekki krossin. If it were only a crucifixion, Ef það væri bara krossfesting, there would be no power. að þá væri engin kraftur. There would be a great sacrifice. Að þá væri bara mikil fórn. But what made the cross so powerful En það sem gerði krossin svo öflugan was the resurrection. var upprisan. Many people, Margir, thousands of people þúsundir fólk, throughout history have died on crosses. þúsundir manna hafa dáið á krossum í gegnum söguna. It is a terrible death. Það hræðilegu dauði. But only one could sacrifice for the sins of the En world. aðeins einn gat dáið fyrir syndir heimsins. And it was because of love. Og það var vegna kærleikans. But 3 days later, 3 dögum seinna, resurrection. upprisan. Maybe you've heard this story so many times. Kannski hafið þið heyrt söguna svo oft It doesn't have an impact. að hún hefur ekki lengur áhrif. It's easy to sit here like this. Það auðvelt að sitja svona eins og við sitjum hér. I can't imagine not knowing about Jesus. Og ég get ekki ímynda mér það að vita ekki Jésu. But in our world today, En í okkar heim í dag, there are more than 3 billion, with a B, þá eru 3 billjónir manna who have never, ever heard the name of sem Jesus. hafa aldrei heyrt nafnið Jésu. They don't know what this is. Þeir veit ekki hvað þetta They don't know what is a Bible. veit ekki hvað Biblía They don't know what is a church. veit ekki hvað kirkja And when they hear this message, og þegar þeir heyra annan boðskap, there is life, að þá líf, there is joy, þá gleði, there is power. þá kraftur. Sometimes Stundum, we can hear something so much, þá heyrum við eitthvað svo mikið so frequently, og svo oft we forget the message. að við gleymum boðskapnum. We see it, Við sjáum það, we hear it, við heyrum það, but it doesn't change us. en það breytir okkur ekki. Remember Jesus in the crowd? Munið eftir Jésu í mannfjöldanum?
There were people touching him Það var fólk sem snert hann because there were so many people. vegna þess að það voru svo margir. They were bumping into Þeir him. rákust á hann. They were passing by him. Þeir gengu fram hjá honum. And Jesus said, Og Jesús sagði, someone touched me. einhver snerti mig. The disciples said, Lærisveinarnir sögðu, everybody is touching you. allir að snerta þig. Everyone is Allir að bumping rekast á into þig. you. Jesus said, no, Yes. someone touched me. Nei, einhver snerti mig. It was the woman with the issue of blood. Það var konan með blóðlátið. A woman with no hope, Kona með enga von, with no future, enga framtíð. only death in her Aðeins future. dauði í framtíðinni. And he said, hann she sagði- touched me. Hún snerti mig. Could we be like the crowd, Getur verið að við séum eins og mannfjöldin, daily bumping into Jesus, daglega að reka okkur utan í Jesú, listening to Christian music, hlusta á kristna tónlist, going to Christian services, fara á kristnar samkomur, being around Jesus, erum í kringum Jesú, but not touching him? en snertum hann ekki. And so it doesn't move us. Svo það snertir okkur ekki. Many people saw Jesus, Margir sáu Jesú, but only a few really en saw him. mjög fáir raunverulega sá hann. Even the disciples. Jafnvel lærisveinarnir. Thomas, the night before Jesus died, Tómas, kvöldi áður en Jesú dó, said to Jesus, sagði við Jesú, show us the Father and it's enough for us. sýnd okkur föðurinn og það nægir okkur. And Jesus said, Og Jesús sagði, have I been with you so long hef ég verið með þér svo lengi and you still don't know me? og þú þekkir mig ekki enn? Could that be us today? Getur það verið að það séum við í dag? This morning, I want to talk about a man who died, Á þessum morgni vil ég tala um mann sem dó, a man who was God in the flesh, maður sem var Guð í holdi, who died in my place and sem your dó place. í minn stað og þinn stað. He was buried in the ground. Hann var grafinn 3 days. 3 daga And then the stone was rolled away. og steininum var velt í burtu. That should grip us. Það ætti að ná taki á okkur. That should change Það us. ætti að breyta okkur. That power and resurrection Þessi should fill kraftur us. upprísunar. I was carrying my cross in Cambodia, Ég var að bera krossin minn í Kambódíu and the people gathered around og the fólkið cross. safnaði saman krossin. They said, Þeir sögðu, what are you doing? hvað ertu að gera? Why are you here? Af hverju ertu hér? What is that? Hvað er þetta? I said, what do you think it is? Hvað haldið þið að það sé? And they spoke among Og themselves. þeir töluðu með sjálfum sér. Oh, we know. Við vitum, You are a sportsman. þú ert íþróttamaður. You are like LeBron James Þú ert eins og LeBron James or Michael Jordan. eða Michael Jordan. I said, no, in a lot of Hey. ways, I'm not like Michael Jordan or LeBron James. Nei, ég er alls ekki líkur þeim. I said, have you ever heard of someone named Jesus? Hafið þið heyrt einhvern tímann um einhvern sem heitir Jesú? They spoke among Þeir themselves. töluðu saman sín á milli. They went to all the little houses Þeir fóru í öll litlu húsin, and they came running back svo to komuðu me, þeir hlaupandi aftur til mig, out of breath. alveg No, sir. móðir. Nobody by the name of Jesus has ever come to this place. Enginn sem heitir Jesús hefur nokkuð tímann komið í þetta þorp. Can you imagine? Getið þið ímyndað ykkur? They had not heard. Þeir höfðu ekki heyrt. I shared this story on Friday night, Ég miðlaði þessari sögu á föstudagskvöldið but I was in Mongolia, að ég var í Mongóliu walking across the desert, the Gobi Desert, og var að ganga í gegnum eyðimörkina and a man came up to me. og maður kemur til mín. He said, I saw a dream about this last night. Hann sagði, mig dreymdi þetta í gærkvöldi In his dream, og í draumnum someone dressed in white was carrying one of these. þá var einhver klæddur í hvítum klæði sem var að bera eitt svona. This man had never seen a cross. Hann hafði aldrei séð kross, He didn't understand it. hann skildi það ekki. And in this dream, he asked this man, Og í draumnum spurði hann þennan mann, what is this? hvað er þetta?
What is the meaning? Hver þýðingin, meiningin? And in the dream, the man dressed in white, Og í draumnum þá sagði hvítklæddi maðurinn, shining, ljómandi, said, tomorrow you will meet another man hann sagði á morgun muntu hitta annan mann dressed in blue jeans, and he will explain to you what it means. bláum gallabuxum og hann mun útskýra fyrir þér hvað þetta þýðir. He said, what does it mean? Hann sagði, hvað þýðir þetta? And I explained who Jesus Ég is, útskýrði fyrir honum hver Jesús væri, why he came, af hverju hann kom. that he died Hann dó and rose og again. hann reis upp á ný, Not reincarnation, ekki endurholkun, same body, sami líkami. and is alive today and wants to know him. Og hann lifir í dag og And this Mongolian vill man kynnast þér. Og þessi Mongólíu maður, got very happy. hann var mjög hamingjusamur. Remember, Mongolia is the land of Genghis Khan, Mongólia landið þar sem Genghis Khan var, a warrior. stríðsmaður. And he grabbed me like this Og hann greip svona í mig and said, og sagði, and then he started to cry. og svo byrjaði hann að gráta. When I start to cry, Og þegar ég byrjaði að gráta, tears run this way. þá koma tárin svona hérna niður. When I cry really hard, Og þegar ég græt mjög mikið, they come here and here. þá koma þau hérna og hérna. Have you driven down the highway before Hafið þið keyrt niður þjóðveginn áður and things get on your windshield og það koma óhreinindi á framrúðuna and you push the button og þú ýtir á hnappinn and it squirts water on your og það windshield? kemur vatn á sem sagt rúðuna. That's what this man, how he cried. Þannig grét þessi maður. I was being sprinkled. Og ég fekk ádreifingu. So he's going, "Whoa," and sprinkling me. Og hann sprautar á mig. And then he said to me, Og síðan segir hann við mig, this is, þetta er, and then he kissed me on the mouth. svo kysst hann mig á munnin. I mean, he's got a big bushy beard Hann var með heilmikið skegg and it's not clean. og það var ekki hreint. And he's going, and Og ég I'm trying to love Jesus að reyna að elska and I'm Jesús. trying to love this Og man, ég að reyna að elska but þennan that mann. was too much love. En þetta var ómikið kærleikur. And then he goes, this is Þetta er happy news. fagnaðar fréttir. My friends, Vinir, I was convicted ég var bara samfærður þarna. because Vegna þess, I've heard this story so many times. ég hafði heyrt þessa sögu svo oft. It's the good news. Fagnaðarindið. And there are times that I've sat in a service Og það eru svona augnablik þar sem ég hef setið á samkomu and I've just sang the words, og ég hef bara verið að syngja orðin Christ is risen. Kristur er upprisinn. Hallelujah. Halleluja. I smiled, Ég brosi, but there was something missing in my en það heart er eitthvað sem vantar í hjarta mitt. because I was so familiar with the story. Vegna þess að þetta var eitthvað svo vanalegt. Have you ever been to China? Hafið einhvern tímann komið til Kína? Is there anybody here from China? Er einhver hér frá Kína? I can say this. Ég get sagt þetta. When I go to Africa, Þegar ég fer til Afríku, everybody can dance. þá get allir dansað. People from Africa don't even have to try. Fólki frá Afríku þarf ekki einu sinni að They reyna. just Þeir move. bara hreyfa sig. And the worst dancer in Og Africa sá versti dansar í Afríku is better than any dancer in America. er betur en hvaða dansari sem er í Bandaríkjónum. Is it right? Er það rétt? Amen. Amen. But when I go to China, En þegar ég fer til Kína,
I'm a great dancer. að þá ég stórkostlegu dansari. They have not been given the gift of Africans. Þeim hefur ekki verið gjöfin gjöf Afrikumanna. They have other wonderful gifts. Þeir hafa aðra dásamlega gjafir, But dancing is not their gift. en dansa ekki þeirra gjöf. There is much persecution in Það China. miklar ofsóknir í Kína. I have been to services Ég hef verið á samkomum where we sing þar sem við syngjum like this like this. because you cannot raise your voice. Vegna þess að við megum ekki hækka röddina. Because the authorities will hear you Vegna þess að yfirvöldin heyri í þér and arrest you og handtaka þig and imprison you. og setja þig í fangilsi. And I met a man. Og ég hitti mann, He had been a pastor. hann hafði verið forstöðumaður And because he chose to follow Jesus, og af því hann valdi að fylgja Jesú, the authorities came þá komu yfirvöldin and said, deny Jesus. og sögðu afneitaðu Jesú. He said, I cannot. Hann sagði, ég get það ekki. They said, just stop preaching. Hætt að predika. I cannot. Get það ekki. I love him. Ég elska hann. They said, Þeir sögðu, do you love him more than your children? elskar hann meira en börnið þín? He said, I do. Hann sagði, ég geri svo. Do you love him more than your wife? Elskar hann meira en kona þína? I do. Ég geri svo. And they took a truck, we call it a backhoe. It was a digger machine. Já, þeir tóku svona skurgröfuð. Já, And they dug a grave og þeir grófu gröf. and they put his wife in Þeir settu konunans niður and buried her alive. og grófu hana lifandi. And then they did the same with his children. Gerðu því sama við börnin. And then they dug one more grave Svo grófu þeir eina gröfu viðbútt. and they stood him in front of it. Og þeir settu hann þar, But then they covered it up en síðan fylltu þeir hann upp and they said, og þeir sögðu, you will have to live with this. þú verður að lifa með þetta. You could have saved your family. Þú hefði getað bjargað, saved. You could have kept him from dying. You Já, could have. já, þú hefði getað bjargað fjölskylduðinni. But because he loved Jesus, En að því hann elskaði Jesú, he chose Jesus. þá valdi hann Jesú. Another pastor, Annar pastor eða forstöðumaður, he was in prison for 32 years. hann var í fangelsi í 42 ár, He was beaten. hann var barinn Of that time while he was in prison, og þegar hann var í fangelsi, 8 years he served underground. í 8 ár að þá, já, þegar hann var ekki í fangelsi þá hafði hann þjónað neðanjarðar In a coal mine. í kolanámu. He had to work 20 hours each day Hann þurfti að vinna 20 tíma á hverjum degi because he loved Jesus. He vegna þess served að this. hann elskaði Jesú. But I saw these men in a service, En ég hitti þessa menn á samkomu, a whisper service, á svona kvísl samkomu and we sang hymns. og við sungum sjálma. We whispered hymns. Við kvísluðum sjálma. There's no music, Það var engin svona tónlist, but these men were dancing en þessir menn þeir dönsuðu because this message was real for them. vegna þess að þessi boðskapur var raunverulegur fyrir þá. These men who had lost everything. Þessir sem höfðu tapað öllu. Jesus was alive, Jesús var lífandi, not a dead message, ekki dauður not boðskapur, something that keeps you in your seat ekki bara eitthvað sem heldur þér í sætin with a frown on your face. með einhvern svip á andlitinu. You look in their eyes and there was life. Þú lítur í augu þeirra og það var líf. It's not a story. Þetta er ekki saga. A friend of mine works in a hospital in America. Vinur minn, hann vinnur á spítala í Bandaríkjónum And 7 years ago, og fyrir 7 árum they had an incident. að þá var þar ákveðið tilfelli. An old lady died. Það var eldri kona sem dó. They brought all the family in to say goodbye, grandma, goodbye, mama. Kom til að kveðja mömmu og ömmu. Everybody is in the room crying. Allir eru þarna inn í herberginu grátandi My friend, the nurse, came in again with the doctors og hjúkrunarkonan kemur inn með lækninum because they had to do the final report. vegna þess að þeir þurftu að gefa út dánavottorðið And they started to move the family out of the room. og þeir byrja að svona vísa fjölskyldinu út úr stofunni When grandma þegar að amma
woke up. vaknaði. She had been dead for 30 minutes. Hún hafði verið látin í 30 mínútur, But evidently, God had more for her. en greinilega þá hafði Guð eitthvað meira fyrir hana. My friend who was in the room at the time, Vinur minn sem var þarna inn í stofunni þarna consoling everybody, og var að hugga alla, there were tears. það voru tár. Oh, Grandma, Ó, we amma, love you. við elskum We're þig, going to miss you. við söknum þín. Some were saying, Mama, Mamma, oh, don't go, Mama. ekki fara mamma. And Mama woke up. Og mamma vaknaði. What are you crying about? Yfir hverju er það að gráta? My friend said, you should have seen their faces. Vinur minn sagði, þú hefur átt að sjá Some of them andlitin á. ran out of the room. Sumir hlupu út, One fainted. það leiði yfir einn. Others were celebrating. Allir- Oh, Mama's alive! Mama's alive! Mama's alive! Mamma er lifandi. Jesus was dead. Not Jésús 30 minutes, var dáinn ekki bara í 30 mínútur, 3 days. 3 daga. And he's alive. Og hann er lifandi. And we can just sit there. Og við getum bara setið þar. Hallelujah. Halleluja. Let's read his story. Let's read Já, við his skulum story. lesa söguna. Could you read, please? Because I won't take so long. Okay. John chapter 20. Jóhannes kapli 20. Do some of you need me to read in English? Viljið Okay. að ég lesi á ensku líka? John chapter 20, Jóhannes kapli 20, verse 1. vers 1. Oh, perfect. I won't have to read it then. Look on the screen. John chapter 20, beginning in verse 1. Fyrsta dag vikuna kemur María Magdalena til grafarinnar svo snemma að enn var myrkur og sér steinin tekin frá gröfinni. Hún hleypur því og kemur til Símona Péturs hins lærisveinsins sem Jesús elskaði og segir við þá, þeir hafa tekið drottinn úr gröfinni og við vitum ekki hvar þeir hafa lagt hann. Pétur fór þá út og hinn lærisveinin og þeir komu til grafarinnar. Þeir hlupu báðir saman en hinn lærisveinin hljóp hraðar fram úr Pétri og kom á undan að gröfinni. Hann laut inn og sá límblæjurnar liggjandi en fór samt ekki inn. Nú kom líka Símon Pétur á eftir honum og fór inn í gröfina. Hann sá límblæjurnar liggja þar og sveitadúkinn sem verið hafði höfuð hans. Hann lá ekki með límblæjunum, heldur sér samanvafinn á öðrum stað. Þá gekk einnig inn hinn lærisveinninn sem komið hafði fyrr til grafarinnar. Hann sá og trúði. Þeir höfðu ekki enn skilið ritninguna að hann ætti að rísa upp frá dauðum, síðan fóru lærisveinnir aftur heim til sín. 11 or... Just go to 16, please. Já. En María stóð úti fyrir gröfinni og grátandi laut hún inn í gröfina, sá 2 engla í hvítum klæðum sitja þar sem líkami Jesú hafði legið, annan til höfða og hinn til fóta. Þeir segja við hana, kona, hví grætur þú? Hún svaraði, þeir hafa tekið brott drottinn minn. Ég veit ekki hvar þeir hafa lagt hann. Að svo mæltu snýr hún sér við, sér Jesús standa þar en hún vissi ekki að það var Jesús. Jesús segi við hana, kona, hví grætur þú? Að hverjum leitar þú? Hún hélt að hann var í grasgarsvörðurinn og sagði við hann, Herra, ef þú hefur borið hann burt, þá segðu mér hvar þú hefur lagt hann, svo ég geti sótt hann. Jesús segi við hana, María. Hún snýr sér að honum og segir á hebresku, Rabbúni. Rabbúni þýðir meistari. In verse 1, Í versi 1 there is an important phrase. að þá er mikilvæg setning. It says, Það segir, while it was still dark, meðan það var ennþá dimmt, Mary came to the tomb. þá kom María til grafarinnar. And that is the picture of the crucifixion. Og það er mynd krossfestingarinnar. That is the picture of death. Það er mynd dauðans. When Jesus was crucified, Þegar Jesús var krossfestur, we read that darkness covered the earth að þá lesum við að myrkrið huldi jörðina. for 3 hours. Í 3 klukkustundir Darkness covered the að earth. þá huldi myrkur jörðina. And while it was still dark,
Og meðan það var enn myrkt, the Bible says þá segir Biblían that weeping að endures for a night, grátur dvelur við stund, but a shout of joy comes in the morning. en gleðin kemur á morgninum. So while it was still dark, she was there. Og meðan það var enn dimmt, þá var hún þar. She saw the tomb was open. Hún sá að gröfin var opin. The stone was rolled away. Steininum hafði verið velt frá. She saw two angels. Hún sá 2 engla. Not one, Ekki einn, but two. heldur 2. I've not even seen one angel. Ég hef ekki einu sinni séð einn engil. But then she turns around En síðan sner hún sér við, and she sees hún Jesus. sér Jesú. But what does she see? En hvað sér hún? A gardener. Garðyrkjumann. She doesn't see the risen, Hún resurrected, living Savior. sér ekki hinn uppreisna lifandi frelsara. Because of the darkness Vegna myrkursins and because of her grief, og vegna sorgar sinnar, because of her sorrow, vegna sorgar sinnar, she saw a gardener. þá sér hún bara garðyrkjumann. Darkness Myrkur, distorts the story. að það í raun og veru trublar söguna. Remember the disciples in the boat? Munið eftir lærisveinunum í bátnum? The boat starts to sink Báturinn byrjar að sökkva because the waves are big, af því að öldurnar eru háar, the wind is blowing, vindurinn blæs and it's very dark. og það er mjög dimmt. But they see Jesus walking on the Þeir sjá water. Jesú koma gangandi á vatninu. And what do they say? Og hvað segja þeir? It's a ghost. Það er draugur. Had they ever seen a ghost? Höfðu þeir einhvern tímann séð draug? What does a ghost look like? Hvernig lítur draugur út? But they chose to And- see a ghost Þeir völdu að sjá draug because of their fear vegna ótta and because of the darkness og vegna myrkursins instead of God, í stað Guðs, their Savior, frelsarans, coming to them in the darkness. að hann kæmi til þeirra í myrkrið. Darkness distorts. Myrkrið, það trublar, It changes the way we see það things. breytir því hvernig við horfum á hlutina And it seems so long. og það virðist svo langt og vara svo lengi. Maybe you've experienced Kannski hefur þú upplifað darkness. myrkur. Maybe you've experienced loss. Kannski hefur upplifað að tapa. Maybe it's been the loss of a family member. Kannski hefur mist fjölskyldumeðlim. Maybe it's been the loss of your home. Kannski heimilið þitt, Maybe it's been the loss of your friends. vinið þína, Maybe the loss of a job. kannski vinnu, Maybe the loss of security. kannski öryggið þitt, What seems safe? það sem virtist öruggt, What seems normal? hvað virðist, eðlilegt. Maybe it's the loss of your health. Kannski það missir heilsuðinnar And while it's dark, og meðan það er dimmt maybe today it feels dark. og kannski í dag þá virðist það dimmt And you've come to this place and it just feels dark. og þú komið á þennan stað og það virðist bara dimmt And you know something is different og það er eitthvað öðruvísi because the stone is rolled away vegna þess að það er búið að velta steininum frá. but Jesus is here En Jesús er hér and he wants to meet with you. og hann vil hitta þig But I'm here to tell you, og ég er hér til að segja þér, he's not a gardener. hann er ekki garðyrkjumaður, He's not a ghost. hann er ekki draugur, He's the living, hann er hinn lifandi, resurrected, uppristni, exalted Jesus. upphafni Jesús. As I've carried the cross, I've experienced Og sem ég hef borið krossin þá hef ég reynt darkness. myrkur, þá hef ég upplifað Fear. myrkur, ótta. I was carrying the cross Ég bar krossin from Panama to Mexico, frá Panama til Mexíkó right through Honduras. og til Honduras. But this was in the 1980s. Þetta var 1980 Dangerous in many of those countries. og það var hættulegt þá í mörgum þessum löndum I made it through all the wars, og ég
komst í gegnum allt þetta vesta to southern Mexico. til suður Mexíkó And I thought, I'm home. og ég sagði, nú ég komin heim, I'm safe. ég öruggur. And at 2 o'clock in the morning, Og klukkan 2 á morgni, I heard þá heyri ég svona bankað. my friend said, Keith, Vinur it's minn- for you. Sagði, Keith, það er einhver að spyrja þig. He didn't speak any Spanish. Hann talaði enga spænsku. So we were sleeping in the back of my van. Svo við sváum sem sagt í sendiferðabílnum mínum aftur í I got out of the van og ég fór út úr bílnum and I closed the door. og ég lokaði hurðinni The cross was leaning like this against the van. og krossin hann var svona stóð upp við bílinn As I closed the door, og þegar ég loka hurðinni someone grabbed my shirt þá grípur einhver í skyrtuna and pulled me forward. og dregur mig fram When I landed like this, something hard hit my face. og það var eitthvað sem ég lenti á einhverju hörðu And I was bleeding. og mér blæddi I was surrounded by 6 or 7 men in the front Og and það voru 10 or 12 behind. 6 eða 7 menn sem umkringdu mig og fleiri baka til 12 And because it was 2 o'clock in the og morning, af því þetta var klukkan 2 á morgni and because of the jungle, og ég var þarna út í eyðimörkinni it was Frumskóginum. very dark. og það var mjög dimmt But then I heard their words. en síðan heyrði ég hvað þið voru að segja We're going to kill you. við ætlum að drepa þig We're going to kill you. við ætlum að drepa þig As my eyes opened, I could see they are holding automatic weapons. og þegar augum mín urðu vön myrkrinu þá sá ég að þeir héldu á sjálfvirkum byssum I said, no drugs, no drugs. ég sagði engin eiturlyf I thought they were the drug police. ég hélt að þeir væru eiturlyfja lögreglan I said, this is a cross. þetta krossin Maybe you've seen me on the news. kannski hafið þið séð mig í fréttunum They pointed their guns at þeir me beindu byssum sínum að mér and said one, og sögðu einn and it was getting darker. og það dimdi Because the fear, vegna þess að óttinn I began to think, how bad does it hurt to be shot? og ég hugsaði með mér hversu sárt það að verða fyrir skoti They said, 2. 2 I said, Jesus died so you could be forgiven. og ég sagði Jesús dó svo að ykkur fyrirgefið He's alive, you can know him. hann lifandi og þið getið kynst honum They said, "Ch-ch." og þeir sögðu It scared the Spanish out of me. þetta hræddi spænskuna út úr mér All I could remember allt sem ég gat munað was Jesus loves you. Jesús elskar þig Cristo te ama. Cristo Yeah. te ama. And in that moment, as my hands are like this, á þessu augnablikki hendur mínar eru svona they were as close as we. og þeir voru svo nærri sem við And in erum the next moment, they were nearly 40 meters away. og á næsta augnablikki þá eru þeir konni 40 metra aftur á bak The guns were on the ground. byssurnar lágu á jörðinni They were covering their faces og þeir huldu andlit sín and saying, the og sagðu light, the light is too bright. ljósið It's too strong. það of sterkt La luz es muy brillante, es muy fuerte. ljósið It had seemed dark, það virtist dimmt but the gardener came. en garðyrkjumaðurinn kom The risen, resurrected, hinn living uppristni, Jesus lifandi came into my Jesús darkness. hann kom inn í myrkrið There are seasons in our life. það eru tímabili í líf okkar Maybe you're not walking around the world and you can't relate to something like this. kannski gengur þú ekki heiminn og kannski kveikir þú ekki sem getur þú ekki skilið þetta But my daughter en dóttir mín was born with a very serious hún illness. fæddist með mjög alvarlegan sjúkdóm And when she was 11 og þegar hún var years 11 old, ára she had to have a kidney transplant. þá þurfti að græða í hana nýtt nýra And for nearly 11 years, she did wonderful. og í 11 ára þá var bara allt gott Not normal, but much more normal than before. ekki eðlilegt en miklu eðlilegur en áður And 3 years ago, her kidney failed again. og fyrir 3 árum að þá brugðust nýrun aftur And every day, og sér hverjum degi my daughter has to be connected to a machine þá þarf dóttir mín að tengja sig við vél for 5 hours í 5 klukkstundir just to stay alive. bara til að vera lifandi
And she's fighting other diseases. og as hún well. að berjast við aðra sjúkdóma. My son, Sonur minn he'll be 23 verður 23 ára next week. í næstu viku. But he has something called autism. En hann með eitthvað sem kallast innkverfa. He still can't even write his name. Hann getur ekki skrifa nafni sitt ennþá. He can't drive a car. Hann getur ekki bíl. He's learning. Hann að læra. Stay off our streets. Haltu þið frá göttunum okkar. But sometimes it seems really dark. En stundum virðist lífið vera mjög dimmt. I went through 7 years Ég fór í gegnum 7 ár of darkness. af myrkri. Sometimes you think Stundum heldurðu that people standing here að fólk sem stendur hér understand it all. að skilja þetta allt. But it got darker and darker. En það var myrkrið var dimmara og dimmara. I lost everything financially. Ég misti allt fjárhagslega, My home, heimilið, my car, bílinn, all my money. alla peningana mína. On one day, Á einum degi, my mother was diagnosed with cancer. mamma, hún var greind með krabbamein. 4 hours later, 4 klukkustundum síðar my mother-in-law að tengdamóðir mín, was killed in a car accident. að hún deyr í bílslýsi. I had moved into an apartment, Og ég þurfti að flytja inn í íbúð and the apartment caught on fire. og það kviknaði í íbúðinni. Both my dogs died on the same day. Báðir hundarnir mínir drápust á sama degi And my father was dying from Alzheimer's. og pabbi var að deyja úr Alzheimer. And a few people in this room know Og nokkrir hérna vita that I'm not even scratching the surface. að ég bara tippla rétt á yfirborðinu núna. And it seemed very dark. Og þetta var mjög dimmt. But there is a light En that það shines. ljós. And that is the gardener that comes to you while it is still dark. Og það garðyrkjumaðurinn sem kemur til þín út úr myrkrinu. But may we not misunderstand who is coming to us. Og mættum við ekki misskilja hver það sem gengur til okkar. May we understand he is our hope. Mættum við skilja það hann von okkar. It is not a story. Þetta ekki saga. He is our resurrection. Hann upprisan. He is our life. Hann okkar líf. And it doesn't matter if we sing at the top of our voices Og skiptir ekki máli þó við syngjum fullum or hálsi whisper. eða hvíslum. He is worth dancing about. Hann þess virði að dansa í kringum hann. Jesus is alive. Jesús, hann lifandi. Life triumphed over death. Lífið sigraði dauðan. He lives. Hann lifir. Not just a phrase. Þetta ekki bara máltæki. He's at least worth smiling about. Þetta minnstakosti þess virði að brosa. And that doesn't take too much energy. Og það ekki ómikil orka sem fer í það. He lives. Hann lifir. On his hands, Í höndum hans, on his feet, fótum hans on his brow, og hér á ennans on his side, og síðans there are scars. ör. The only man-made thing in heaven, Sá eini í himninum scars. með ör And scars tell a story. og ör segja sögu. Healing. Lækning. If they weren't scars, Ef það væri ekki ör, they would be open wounds. að þá væru opin sár. Scars tell a story of healing. Ör segja okkur sögu lækningar. They tell a story of life. Sögu lífsins. Every scar tells a story. Sérhvert ör á sína sögu. But it tells a story of darkness Það segir söguna af myrkrinu and life. og lífinu. I have a scar up my leg. Ég með ör hér á fætinum. It tells a great story. Það segir langa sögu. I was preaching in Jamaica. Ég var að predika á Jamaica I fell 10 meters og ég féll niður 10 metra and my leg shattered.
og fóturinn gaf eftir and they were going to amputate. og þeir ætluðu að taka hann af, But there's life. en það var líf. The scars tell a story. Örin segja sög. It was dark. Það var dimmt. I'm supposed to walk, Ég átti að ganga, but without a leg, it's difficult to walk. en án þess að hafa fót, þá er erfitt að ganga. And I'm telling you a story. Og ég að segja ykkur sög. This scar tells a story. Þetta segir sög. This leg is alive. Þessi fótur er lifandi. It's not artificial. Þetta ekki gerfifótur. I've walked thousands of miles. Ég hef gengið þúsundur mílna. There's a story. Það saga. And in this room, Og í þessum sal, maybe it's dark, að þá kannski dimmt, but the gardener has come. en garðyrkjumaðurinn er kominn. And he's not a gardener. Og hann er ekki garðyrkjumaður. And he wants to give you life. Og hann vil gefa þér líf. He wants to give you hope. Hann vil gefa þér von. But in the midst of that, En mitt í þessu, at the end of that verse, verse 20, í versi 20, Mary is crying að þá grætur María to Jesus, fyrir fram að Jesú. if only you would tell me, where have you taken his Ef þú body? gætir bara sagt mér hvert hafa farið með líkamanns. And there's one word Og that það Jesus says, eitt orð sem Jesú segir, Mary. María. And that changed everything. Og það breytti öllu. He called her name. Hann kallaði nafn hennar. And he's calling your name. Og hann að kalla nafn þitt. She fell at his feet and she said, Hún Teacher, féll að fótum hans og sagði, Master, meistari. I don't know what you're going through. Ég veit ekki hvað þú ert að ganga í gegnum. Loss of a job. Loss of a job. Vinnumissi, Loss of finances. missi fjármuna, Maybe you're sick. kannski sjúkdómar, Maybe your daughter's sick. kannski dóttiðin sjúk, Maybe your mama's sick. mamma. Maybe you've had to move here because of difficulties in your country. Kannski þurftur það að flytja hinga vegna erfiðleika í landiðinu. But the light is here. En lífið er hér And there's life. og það er líf. He is risen. Hann er upprisinn. Let's all stand. Við skulum standa á fætur. As we close, Og sem við endum, I want to tell you this story in one other way. þá langar mig að segja ykkur söguna Let's bara stand up here. á annan hátt. A friend of mine had a dream, Vinur minn, a powerful dream. hann dreymdi mjög öflugan draum. And in this dream, he heard the best preacher he's ever heard, Og í þessum draumi heyrði hann í besta predikara sem hann hafði talking nokkuð about tíman the heyrt beauty of heaven, og var að tala fegurð the himinsins horror of hell, og hrylling helvítis, the power of the cross, kraft krossins and the blood of og Jesus. blóð Jesú. There were so many people, Það var svo mikið af fólki he could not see the preacher. að hann gæti ekki séð predikaran And he thought, og hann hélt, maybe kannski it's Reinhard Bonnke. þetta Reinhard Bonnke. Maybe Kannski, it's too good. It's better than Bonnke. það betra en Bonnke. Maybe it's one of the saints. Kannski það einn af dýlingunum. Maybe it's Paul Kannski það Páll or Peter. eða Pétur. No. Nei, Better. betra. And he began to work his way. You can Og stay there. hann byrjaði að ganga He began to work his way through the crowd. í gegnum mannfjöldan. Who is this preacher? Hver er þessi predikari? And he thought maybe it's Jesus. Kannski það Jesú. And he got all the way to the Hann kom front. alla leiðina fram And the preacher og predikarinn turned sneri sér við. and said, "You must be born again." Þú verður að endurfæðast. And he saw the preacher. Og hann sá predikarinn. And do you know who he was? Veistu hver hann var? Not Bonnke, Ekki Bonnke, not Paul, ekki Páll, not Peter, ekki Pétur, not Jesus. ekki Jesús. Who was he? Hver var hann? Satan. Satan. And my friend said, "Wait, Og vinnur minn sagði, býttu, you can't preach the gospel. þú getur ekki predika fagnaðarerindið. You are afraid of the cross. Þú ert hræddur við You krossin. want everyone to go to hell, not heaven." Þú vilt að allir fari til heljar, ekki himins. And Satan said, Satan sagði, "The greatest weapon I have hið mesta vopn sem ég hef is a gospel that's talked about
fagnaðarerindi sem talað a gospel that's preached, fagnaðarerindi sem predikað, a gospel that's listened to, fagnaðarerindi sem hlustað á, but never acted on, en aldrei, það bregst enginn við því, but never lived out. aldrei lifað út. A gospel that doesn't touch the heart. Fagnaðarerindi sem snertir ekki hjartað. A gospel that keeps people in darkness. Fagnaðarerindi sem heldur fólki í myrkri. May we see the light Mættum við sjá ljósið, of the glory of God ljós dýrðar Guðs in the face of Jesus Christ. og ásjónu Jesú Krist. Father, we pray right now Faðir, við byggjum núna that you would open our eyes að þú opnir augu okkar, and open our hearts opnir hjarta okkar, to see you, til að sjá, to know you, til að þekkja þig and to fall in love with you. og að verða ástfangin af þér. May you not just be another story, Það er bæn mín að þú sért ekki bara einhver önnur saga, another idea. önnur hugmynd. May you be our life. Mætti þú vera lifandi, No matter our situation, hverjar sem kringumstæður okkar eru. help us to see you, Hjálpa okkur að sjá þig, not ghosts, ekki draug, not gardeners. ekki garðyrkjumann. May our situation not change. Mættu kringumstæður okkar ekki breytast, May it not affect our life. megið ekki hafa áhrif á líf okkar. May you be the only thing that touches us. Mættir þú vera það eina sem May snertir you be okkur. our joy, Þú vera gleði okkar, our hope, von okkar, our rock, okkar our klettur, peace. okkar friður. May we cling to you. Mættum við virkilega hneigja okkur til þín. Would you fill my brothers and sisters Fylltu systkini mín with your joy með gleði þinni that you said sem þú sagðir, is inexpressible, that can't be spoken, sem ólýsanleg og það er ekki hægt að tala hana and that's overflowing. og hún yfirfljótandi. May our lives Mættu líf okkar be overflowing with vera that joy. yfirfljótandi af þeirri gleði And may that joy be our og megi strength. sú gleði vera styrkur okkar. My friends, Vinir mínir, maybe there are some of you kannski eru einhver ykkar that your world is darkness. að heimur þinn í myrkri And you would say, og þú myndir segja, I need hope. ég þarf von. That darkness can be outside Þetta myrkur getur farið your út circumstances, úr kringumstæðinum or it can be your heart. eða það getur verið í It's hjartaðinu far from his light, ef þú ert langt frá lífi hans and you need hope. og þú þarft von, You need peace. þú þarft frið, You need life. þú þarft líf. Today I'm giving an invitation. Í dag ætla ég að bjóða þér, There's room at the cross. það pláss við For krossin fyrir þig. And across this room, Við krossin pláss. you would say, that's me that you've been speaking to. Ef þú segir, þú hefur verið að tala til mín, I invite you to step out of your þá bara chair, býð ég þér að koma úr sætið þínu, and you would just come and stand here or kneel at the að cross. koma hérna og standa eða bara krjúpa við krossin. There's room at the cross. Það rúm pláss við krossin. Don't wait for Ekki býða me to pray. fyrir, eftir ég býði. This is happy news. Þetta gleði fréttir. You say, I need some good news. Þú segir, ég þarf á einhverju góða að halda. Come to the cross. Konta krossinum. You can come right now. Þú getur komið núna. You come and stand here or kneel. Kontu og stattu hér eða krúftu. In Jesus' name. Í Jesú nafni. Let me say there's nothing magical about this wood. Það ekkert, það engin töfrar í þessu tré. It's just a reminder Þetta bara til að minna okkur á of what happened many thousand years ago. það sem gerist fyrir 1000 ára. And this cross is empty Og þessi kross tómur. because the one who came out of that tomb Vegna 2,000 þess years að sá ago, sem kom úr gröfunni fyrir 2000 árum, he descended into the depths of the earth, hann steig niður til heljar, the darkest place of this world. niður á þann myrkasta stað þessa heims. And he holds the keys to death and to life. Hann hefur lykla dauðans og heljar.
And he's praying for you right now. Hann býður fyrir þér núna. There's room at the cross. Það pláss við krossin. Já. Amen.